Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Газӕй нӕзакъонӕй чи пайда кӕны, уыдоны ныхмӕ профилактикон мадзӕлттӕ дарддӕр арӕзт цӕуынц. Барадхъахъхъӕнджытӕ рабӕрӕг кодтой 633 закъонхӕлды. Барвӕндонӕй газы хызӕгтӕм сӕхи хӕтӕлтӕ чи бауагъта, ахӕмтӕ. Кӕрдзыны хъӕуы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнын ног амбулаторийы арӕзтад. Куыстытӕм бавнӕлдтой фӕззӕджы. Ифтонг уыдзӕн ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Цалынмӕ ног амбулатори официалон ӕгъдауӕй нӕ байгом, уӕдмӕ уал зӕронд бӕстыхайы уавӕрмӕ ӕркастысты. Сӕм алы хатт дӕр хъӕлмӕ кӕсын. Уымӕ мӕнӕ ног зал тынг дзӕбӕх у, ног буртитӕ тынг рӕсугъд у. Рамоновы поселок Елхоты фыццӕгӕм скъола, Нарты хъӕуы Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъола ӕмӕ Архонкӕйы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм скъолаты цалцӕг кӕнынц спортивон залтӕ. Бындурон рацарӕзт цӕуы национ проект ахуырады фӕлгӕты. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азы ма хъӕуты цал бӕстыхайы рацараздзысты, уый радзурдзыстӕм. Райдайдзыстӕм коронавирусы уавӕрӕй. Иу суткӕмӕ рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 79 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 9603. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1331 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 631, ковидимӕ 190-ӕй. Реанимацийы фӕндзай адӕймаджы аппаратты фӕрцы та улӕфынц авдӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 633 адӕймаджы. Коронавирус дзы ис 172-мӕ. Реанимацийы хайады фӕндзай фондз рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 13-ӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та 34 сывӕллоны ӕмӕ 17 хистӕр кары адӕймаджы. Ковид дзы рабӕрӕг дыууын иу сабимӕ, уыимӕ ма 16 хистӕрмӕ. Ног амбулаторийы арӕзтад Кӕрдзыны хъӕуы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ арӕзтадон организацийы куыстытӕ райдыдта фӕззӕджы. Ног медицинон объект аразынц, архайынц мидӕггаг куыстытыл. Зӕронд амбулаторийы куыд кусы ӕмӕ ног уагдоны цавӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕн, не сфӕлдыстадон къорд бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Кӕрдзыны хъӕуы амбулаторийы домӕнтӕн дзуапп рагӕй нал дӕтты. Кӕд дохтыртӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд не сты, уӕддӕр цӕрджытӕн лӕггад кӕнынц. Ардӕм ӕрвылбон медицинон ӕххуысмӕ ӕрбацӕуынц 15 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕрджытӕ куы райсынц тагъд ӕххуысад дӕр, науи дӕр диспансерон ӕгъдауӕй дӕр сӕм кӕсӕм, прививкӕтӕ сын кӕнӕм. Кӕнӕ рынчын ӕрбацыди, тагъд ӕххуысад ын бакӕнӕм, куы бахъуа ӕрвитӕм больницӕмӕ, Куы бахъуад, мӕнӕ куыд федтат, афтӕ рынчын ӕрбацыдис, йӕ низ ын рахатыдтон ӕмӕ арвыстон, цӕмӕй скӕна дарддӕр йӕхи басгара. Ӕмӕ уыцы басгӕрст фӕсте райдыдтон хостӕ, йе рбацыдмӕ цы ссардтон, уымӕ гӕсгӕ йын ноджыдӕр рафыстон, цы йын ӕмбӕлы, уыдон. Кӕрдзыны цӕры 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Хъӕуы ис, куыд амбулатори, афтӕ фелсырон-акушерон пункт дӕр. Дзӕбӕхгӕнӕндӕтты уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Ныр национ проекты фӕрцы тагъд рӕстӕг цӕрджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн ног амбулатори. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой уалдзӕджы. Ног медицинон уагдоны уыдзӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр цӕрджытӕн ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл медицинон ӕххуыс исынӕн. Бӕстыхайы алфамблай рӕсугъд кӕнынц, мидӕггаг куыстытӕ та сӕ тӕмӕны сты. Галиуырдыгӕй ис кабинет сывӕллӕтты дохтырӕн, рахизырдыгӕй та сын прививкӕтӕ, процедурӕтӕ кӕм кӕнӕм, уый. Дарддӕр цӕуынмӕ уыдзӕни ам бирӕ подсобный, уыдзӕнис нӕ подсобный, если мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд ӕртӕккӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ дохтыр куы ӕрбацӕуа, уӕд нӕ дзаумӕттӕ хъуамӕ раивӕм, раивдзӕни уый тыххӕй. Ам та уыдзӕни подсобный помещение. Дӕр мын ам уыдзӕнис терапевты бынат, дарддӕр уыдзӕн процедурӕтӕ кӕм кӕнӕм, уыдон. Тынг бирӕ кабинеттӕ, тынг бирӕ хорз хабӕрттӕ. Объекттӕ апарахат сты 200 квадратон метрыл, уыдзӕн дзы 14 ног агъуысты. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ объект хъуамӕ срӕвдз кӕной афойнадыл. Ацы азы кӕронмӕ йӕ фӕнд кӕнынц байгом кӕнын. Национ проекты фӕлгӕты медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад та хъӕуы фӕхуыздӕр уыдзӕн. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мебелы фабрикӕ Меркады хомы куыст кӕд пандемийӕйы аххосӕй фӕцудыдта, уӕд ныр ӕнтыстджынӕй дарддӕр къахдзӕфтӕ кӕны размӕ. Фабрикӕйӕн бантыст кусджыты бахъахъхъӕнын. Уыимӕ ма сын фыстой мызд дӕр 40 мин соммӕ ввахс алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй сын стыр ахъаз фӕцис паддзахад. Райстой субсиди иу милуан 500 мин сомы. Субсидийы ӕнӕмӕнг домӕн кусджыты нымӕц ма фӕкъаддӕр кӕнын. Пандемийӕйы рӕстӕг та ма кусджыты ласта сӕрмагонд хӕдтулгӕ. Старались соблюдать все необходимые меры предосторожности, все, что требовалось властями, мы соблюдали. Мы соблюдали масочный режим, проводили дезинфекцию всех помещений, дезинфекцию людей, которые приходили на производство. Спада практически не было. У нас были некоторые проблемы с материалами и комплектующими, потому что очень много производителей в России ненадолго приостановили свои производства. Вот с этим был связан небольшой спад именно производственный. В плане продаж никакого спада не было. У нас достаточно хороший уровень продаж и сейчас. Газӕй нӕзакъон пайдакӕнынады 633 цау сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ 2002 азы 10 мӕйы мгъуыдмӕ фӕнысан кодтой куыстуат «Газпром» межрегионгаз Владикавказы. Афтӕмӕй йын зиан ӕрхастой дыууын иу милуан сомы бӕрц. Закъоны сӕрты цы пайдагӕнджытӕ ахызтысты, уыдоны административон хуызы бафхӕрдзысты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕмӕ нефты продукты давды цауты тыххӕй афӕдзы дӕргъы байгом кодтой 30 уголовон хъуыддаджы. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ афӕдзы райдианӕй профилон куыстуат барадхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ рейды рацыд 68 хатты. Газы компанийы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фылдӕр хатт барвӕндонӕй газы хӕтӕлтӕй спайда кӕнынц хӕсты тыххӕй лыггонд цы пайдагӕнджытӕн ӕрцыдысты, уыдон. Рекламӕйы 90% халы Дзӕуджыхъӕуы уынгты ӕддаг бакаст. Ахӕм хатдзӕгмӕ рейды рӕстӕг ӕрцыдысты республикӕйы архитектурӕйы ӕмӕ горӕты арӕзтады комитеты минӕвӕрттӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рекламӕ нысангӕнгӕйӕ хъуамӕ хӕстгонд цӕуа сӕрмагонд фӕтк. Афтӕмӕй республикӕйы культурон хӕзнатӕй пайда кӕныны ӕмӕ хъахъхъӕныны комитет снысан кодта методикон амынддзинӕдтӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хъӕуы Ватутины номыл уынджы хӕрзвадаты домӕнтӕ раст не ххӕст кӕнынц. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фӕткхӕлдтытӕ алы ран дӕр ис. Куыстуӕттӕ ӕмӕ дуканиты сӕргӕндтӕ сты дуӕрттӕ, рудзгуытӕ ӕмӕ балкъонтыл ауыгъд. Амалхъом адӕймӕгтӕ иу иннӕмӕй фӕраздӕр уа, зӕгъгӕ, бӕстыхӕйттӕ сӕргӕндтӕй байдзаг кодтой. Афтӕмӕй та дыууӕ вывескӕйӕ фылдӕр ауындзыны бар нӕй. Практически в каждом районе есть примеры, где фасады завешены либо баннерами, либо несоразмерными огромными. Но на самом деле избыточная реклама, она начинает мешать рекламе по соседству и выполнять свои основные функции. Это сказать о том, что здесь находится. Архитектурӕ ӕмӕ горӕты арӕзтады комитеты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ӕддаг рекламӕйӕн йӕ фылдӕр хай сафы горӕты бакаст. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд ацы хъуыддаджы сӕрмагонд домӕнтӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Хъуамӕ сӕ алы амалхъом адӕймаг дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕна. Фӕтк снысан кӕныныл кусынц культурон хӕзнатӕ хъахъхъӕныны комитеты. Фӕлӕ уавӕр хорзырдӕм кӕй ивы ныридӕгӕн, уый дӕр зӕгъын хъӕуы. Профилон комитетмӕ адӕм цӕуын райдыдтой сӕ фӕрстытимӕ, раст куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ведомствойы разамонӕг Цӕллагты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, вывескӕтӕй кӕцыдӕртӕ раст конд куы вӕййынц, уӕд уынджы иумӕйаг ӕддаг бакаст дӕр нӕ фехӕлы. Вот один из примеров. Берденберг, надпись выполнена из объемных световых букв, она прозрачная, она за собой не скрывает важных элементов фасада. Тут же пример поперечного размещения логотипа, он аккуратный, соразмерный элементом фасада и не нарушает восприятие. Рекламӕйы тыххӕй сӕрмагонд домӕнты хыгъдыл дарддӕр кусынц. Кӕронбӕттӕны йӕ фарс хъуамӕ рахӕца Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырд. Проектмӕ гӕсгӕ алы сӕргонд дӕр йӕ бынат ӕмӕ асмӕ дӕр цӕстдард уыдзӕн. Ахсджиаг у горӕты архитектурон хӕрзарӕзт бахъахъхъӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Гогаты Марат, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц энергетикӕйы перспективон рӕзты программӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды программӕйыл фыццаг кусын райдыдтой нӕ республикӕйы ӕмӕ у фыццаг ахӕм субъект. Ӕххуыс нын кӕны нӕ бӕстӕйы раззагдӕр наукон институт. Проектмӕ хауынц 110 киловольтӕй фылдӕр кӕм ис, ахӕм энергообъекттӕ. Цӕгат Ирыстоны энергон куыстуӕтты сӕрмагонд хыгъдмӕ хӕссын хъӕудзӕн ног объектты арӕзтад дӕр. Зӕгъӕм, ныридӕгӕн хыгъды ис Беслӕны ног дӕлстанцӕйы арӕзтад. Ӕххӕстгонд цӕуы горӕты генералон пъланмӕ гӕсгӕ. Сегодняшний день у нас в соответствии с СИПРом уже реализовано и введено в эксплуатацию Зарамакская ГЭС-1, также построены под нее линии 330 киловольт, которые дальше позволяют передавать электроэнергию на оптовый рынок. Буквально недавно введена в эксплуатацию подстанция «Алания» 500 киловольт, которую открывал лично министр энергетики Новак. Чысыл хӕдзарадты рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны аразынц ӕххуысы мадзӕлттӕ. Уыцы куыст кӕны хъӕууон хӕдзарады фермертӕн ӕмӕ кооперацитӕн ӕххуысы сӕрмагонд центр. Уымӕй уӕлдай куыстуат адӕмӕн аразы информацион-консультативон лӕггӕдтӕ. Курдиат ныууадзӕн ис центры официалон сайты. Ӕххуысагур ныридӕгӕн чи бахатыд, ахӕмтӕ дӕр ис. Фылдӕр фарстатӕ баст сты гранттӕ райсынимӕ, хӕххон бынӕтты райрӕзт ӕмӕ хъармгӕнӕнтӕ лӕвар конкурсон бындурыл куыд ис райсӕн, уыимӕ. Специалисттӕ дзуапп ратдзысты документтимӕ баст фӕрстытӕн дӕр. Центр компетенции создан для того, чтобы скооперировать все наше сельхозпроизводство, сельхозтоваропроизводителей. Это, конечно, в первую очередь и ЛПХ, и мелкие фермеры, ИП, КФХ, которые работают на селе. Вот. И, безусловно, конечно же, мы ставим нашими целями это построение глобальной кооперативной сети в нашей республике. То есть мы ставим перед собой задачу скооперировать все сельхозпроизводство. Рӕстдзинад ӕмӕ ӕцӕгдзинады ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы лауреатты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Се хсӕн телеканалы кусджытӕ дӕр информацион рауагъды редактор Ӕлбегаты Генриеттӕ ӕмӕ уацхӕссӕг Галина Григоряны куыстытӕ ӕнӕ ӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой. Аргъ скодтой паддзахадон телерадиокомпани «Алани», газетты ӕмӕ информацион агентадты куыстытӕн дӕр. Ӕрвылазон мадзал ӕхсӕзӕм аз аразы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт. Ацы аз нӕ республикӕйы финалмӕ рацыдысты аст журналисты. Эпидемиологон уавӕры тыххӕй не мкусджыты схорзӕх кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады. Уымӕй уӕлдай сӕрмагонд дзыллон информацион фӕрӕзты рӕстуд куыст ӕмӕ регионалон журналистикӕйы райрӕзтмӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн бахӕссыны фӕдыл преми лӕвӕрд ӕрцыд Радио Аланийы информацион службӕйы разамонӕг Джыккайты Заремӕйӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт алы аз дӕр фӕкӕны журналистты хсӕн ӕвзӕрст, рӕстдзинад ӕмӕ ӕцӕгдзинад. Ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй уым рамбылдта 35 адӕймаджы ӕхсӕз азмӕ. Ацы аз рамбылдтой астӕй, ӕмӕ алы аз дӕр йӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг вӕййы медиафорум. Фӕлӕ ацы аз, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы низы тыххӕй гыццыл фӕкъуылымпы стӕм, ӕмӕ абон бӕрӕг кӕнӕм уыцы адӕмы, сӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг хорз архайынц, махӕн дӕр тынг ӕххуыс сты, стӕй ӕцӕг раст рӕстдзинад цы и, уый адӕмӕн бахӕццӕ кӕнынц ӕмӕ сын стыр арфӕ кӕнын. Национ проект ахуырады фӕлгӕты бындуронӕй цалцӕг кӕнынц нӕ республикӕйы хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Се хсӕн Рамоновы поселок, Елхоты фыццӕгӕм скъола, Нарты хъӕуы, Камбилеевкӕйы фыццӕгӕм скъола ӕмӕ Архонкӕйы скъолаты. Ацы къабазы куыст дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн хӕстӕгдӕр дыууӕ азы. Хъӕуты скъолаты фӕнд кӕнынц 14 спортивон залы рацаразын, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Камбилеевкӕйы скъолайы ахуырдзаутӕ кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ сты баскетбол кӕнӕ волейболӕй ахъазынмӕ. Уӕлдайдӕр ныр физкультурӕйы уроктӕ цӕуынц ног цалцӕггонд ӕмӕ райдзаст залы. Сӕм алы хатт дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уымӕ мӕнӕ ног зал тынг дзӕбӕх у, ног буртитӕ тынг рӕсугъд у. Мӕ ма ноджы урокты фӕстӕ ардӕм барбамарсӕм. лӕппутимӕ. Мӕнӕн уроктӕ физкультурӕ тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ацы аз уалдзӕджы. Сентябры спортзал уыд цӕттӕ. Баивтой дзы зӕронд ӕмбыд пъол, йӕ бӕсты дзы фӕзынд резинӕйӕ конд ног уӕлцъар. Къулты зӕронд сӕстытӕ ныссыгъдӕг кодтой агуыридуры онг. Ныр къултӕ сты лӕгъз ӕмӕ аивгонд. Базылдысты дзаумӕттӕ ивӕн уатмӕ дӕр, фӕлӕ уал фыццаджыдӕр ивд ӕрцыд бӕстыхайӕн йӕ сӕр. Мӕнӕ нын ног инвентар дӕр ӕрбаластой, ӕрбарвыстой. Мӕнӕ ахӕм сты иууылдӕр пуртитӕ, мӕнӕ сеткӕ, волейбольный сеткӕ, баскетбольный кольцотӕ, маттӕ, алыхуызон маттӕ ӕмӕ тынг ӕнцон у кусӕн. Скъолайы директор Куыдзиаты Зӕлинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортивон залы ӕппыныдзух архайд цӕуы. Ӕрмӕст физкультурӕйы урокты нӕ, фӕлӕ ма дзы алыхуызон секцитӕ дӕр ис. Баскетбол, волейбол, бокс, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уавӕрты ахуыртӕ цӕуынц Архонкӕйы станицӕйы дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Ам та спортивон зал бындуронӕй рацарӕзтой. Благодаря новому Ног спортивон зал ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Спортивон ног гӕрзты руаджы куыст фӕрогдӕр, сывӕллӕттӕ дӕр зӕрдиагӕй цӕуынц ардӕм, сӕхи фӕлварынц секциты спорты алы хуызты. Скъолайы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты спортивон хъомылад у ахсджиаг хъуыддаг. Бузныг зӕгъынц республикӕйы разамынд ӕмӕ профилон министрадӕн скъолатӕм се ргом кӕй здахынц, уый тыххӕй. Хочу сказать огромное спасибо министру. Фӕнды мӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕн ӕмӕ хицауадӕн, скъолатӕм сӕ хъус афтӕ лӕмбынӕг кӕй дарынц, уый тыххӕй. Национ проектты архайгӕ фадат ис скъолаты уавӕртӕ зынгӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн, ӕмӕ нын уый ӕхсызгон у. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты ацы аз хъӕуты бындуронӕй сцалцӕг кодтой ӕхсӕз спортивон залы. Се хсӕн Рамоново, Елхот ӕмӕ Нарты хъӕу дӕр. Ӕдӕппӕтӕй куыстытӕн рахай кодтой дыууын милуан сомӕй фылдӕр. Алы скъолайы дӕр фӕзынд спортивон клубтӕ. Архайдзысты дзы куыд скъоладзаутӕ, афтӕ хъӕуы фӕсивӕд дӕр. Уый тынг хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕмхиц кӕнынц спортмӕ. Ацы къабазы куыст дарддӕр дӕр ӕххӕстгонд цӕудзӕн. Хӕстӕгдӕр дыууӕ азы хъӕуты скъолаты фӕнд кӕнынц цыппӕрдӕс спортивон залы рацаразын. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Коми республикӕйӕн бындурӕвӕрд куы рцыд, ууыл иннӕ аз сӕххӕст уыдзӕн ӕнус. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы регионты аразынц сфӕлдыстадон тур. Мадзалы фӕлгӕты Коми республикӕйы музыкантты равдыст ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджыты рӕгъмӕ рахастой национ аив кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Уыимӕ ма республикӕйы минӕвӕрттимӕ национ наукон чиныгдон ацыд пресс-конференци. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус, республикӕ Комийы культурӕйы министр Сергей Емельянов ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрбацӕуджытӕн радзырдтой республикӕ Комийы рӕсугъддӕр бынӕтты ӕмӕ ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдты тыххӕй. Цӕгат Ирыстон у ӕвдӕм регион, республикӕ Комийы бонтӕ кӕм цӕуынц, ахӕм. В 2021 году Коми отмечает столетие образования. И вот у них сейчас проходит большой турне, большое турне в рамках федеральной программы «Мы Россия». В 37 субъектах России мы в течение 2020 и 2021 года проводим такие очень масштабные дни Республики Коми. С удовольствием приглашаю вас посетить нашу республику. На севере очень любят гостей, мы очень гостеприимный северный край, как и здесь на Кавказе. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.